Croeso PC Kelly a PC Paula I studio Cefn Coch. Diolch yn fawr. Pa swydd ydy'r mwyaf poblogaidd? Y swydd plismon neu plismones, dy'r un mwyaf poblogaidd sydd ganddyn ni. Sut teimlad ydy o I fod yn heddlu? Mae'n deimlad neis. Mae pob yn dod nabod ni yn yr ardal. A da ni'n dod nabod pob. A da ni yma I trio neud pob deimlo'n saffach ac yn hapusach. Be di hoff bwyd chi? Hoff fwyd fi ydy lasagna. Pizza, dwi'n licio. Ond da ni yn licio panad y cacan hefyd. Beth ydych chi'n delio gyda fwyaf? Ymddygiad gwrth gymdeithasol, antisocial behaviour, yda ni'n delio fa fwyaf. Mae plant a'r pobl yn gallu gwneud pethau gwrth gymdeithasol, so da ni'n delio fo hynny lot. Sut fath o offer ydych chi yn eich defnyddio? Dwi'n defnyddio radio, hwn di'r offer pwysica. Gynna ni handcuffs o hyn. Gynna ni y belt hefyd a'r body armor. Ie, da ni'n cymryd allan e hwn. Hwn yn amddiffyn ni comor yn y brifo ni. Gynna ni ffôn. Mae gen plismin hefyd pepper spray, neu CS y gas na. A mae gen nhw fatha'r stick ma. Baton. Gynna ni, a mae yna rei plismin efo taser. Ie. Yn pa ardal da chi'n gweithio fel arfer? Dwi yn gweithio ardal chi fan hyn, Penrhyndeudraeth, Minffordd, Llanfrosan, Porthmadog, a mae Kelly. Dwi Porthmadog, Criciath, Llanstindwy a Garn. Ydy delio gyda'r pobl yn anodd? Weithiau mae'n gallu bod yn anodd os dyn nhw'n flin ac yn gas neu beth. So da ni'n trio siarad resymol efo nhw a dyn mae'n gobeithio I troi nhw. Ond rhan fwy'r adegau dos a ddim trafferth. Ydych chi'n hoffi eich swydd? Da ni'n cael gweithio, dyda fel hyn I weld chi'n ysgolion. Da ni'n cael mynd allan yn cerdd y stryd ar diwrnod braf fel hyn, siarad y cymdeithasu fel pawb. Ond mae yna gyfnodau lle mae'r swydd yn gallu bod reit anodd pan da ni'n delio efo pethau anodd a pethau sydd ddim yn neis. So, ydych chi'n lwcus? Dan ni'n lwcus yn beth. Diolch chi o'ch amser. Croeso, diolch I chi. Am ofyn cwestiynau mor neis I ni. Diolch.